TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggaama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe TV wari to men. Golle Fulɓe TV teddinoyi fina tawa men. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngo. Test, mic test. Assalamu alaikum, bro. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bro, tur bi? Man Abdou Aziz Ndaw. Abdou Aziz Ndaw. Waaw. Abdou Aziz Ndaw, tey ñoo ñëwoon fii si Abogo fii nii pour seet si leen fii nii. Si diggante jënd bi ak jaay bi, ndax tabaski bi daal àgg na. Waaw. Man Abdou Ndaw, maa leen di siyaar, di nuyu képp ku may seetaan, képp ku nekk si wall bi, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la xamal ne Fulɓe TV tey ñoo ñëwoon fii si Abogo, si place jaay xar yi, ñëw ba sama place, ñu bëgg a waxtaan ak man. Waaw. Macha Allah. Sa xar yi nii ngay naka di jaay nii, fan nga ko dee jël? Xar yi, maa ngi ko dee jëlee Sénégal. Waaw, maa ngi ko dee jëlee Sénégal. Yaa ngi ko dee jëlee Sénégal. Waaw. Fan si Sénégal? Ah, Sénégal, ñun fu ñu dee dem bëri na de. Waaw. Foo xalaat ne bu ñu demee dañ fa am xar rek, dañ fa dee dem. Dañ dee dugg si biir a biir. Nekkul na Missirah rek, fu nekk lañ dee dem si Sénégal. Waaw, suñ ko mënee jàggi sax, pour mu gën a yomb si ñun, dañ koy def pour client yi ñu kontaan. Waaw. Te xar yi nice nañ, baax nañ. Xar yi nice nañ trop, nice nañ trop, waaw. Xar yi nice nañ. Soo yéen seen yoon bi nii, pour soo leen demee foofu noonu ba di jëndi xar yi nii, di ko indi si yoon bi nii, da ngeen dee am soom jafe-jafe wala? Waaw, non, léegi jafe-jafe bi moom daanaka, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jafe-jafe moom amatu si, bëreetu si noonu. Jafe-jafe bi moom bëreetu si noonu, because fi mu nekk ni ñun miin nañ yoon bi, ñu ngay dem ak ñëw, xam nga yoon boo xam ne yaa ngay dem ak ñëw anytime. Xam nga li war, lu waa yoon bi yëpp xam nga ko. Su ko defee daanaka comme jafe-jafe moom xëy na du métteeti noonu. Loolu la, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg na Yàlla. Waaw, di fi nekkal gars yi, because fi mu nekk nii ñu ngi amee xar yu baax, xar yi si lañ bokk. Xar yi si lañ bokk, xar yi si lañ bokk. Price bu nekk daal, soo ñëwee fii daal, ak loo am mën nga fi am xar. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, dañuy jàppalante daal. Waaw. Léegi am daaw ak ren business bi, noo ko gisee? Waaw, daaw ak ren nag business bi is different. Because bu naa ne comme daaw time bi xar yi bëri woon nañ lool. Te ren itam xar yi na meloon daaw melagut ko, waaye xaw na seer daal. Xaw na seer, waaw. Ren la gën a. Ren la gën a aju tuuti si kaw daal, waaw. Waaye Yàlla baax na nag, xëy na si kanam moom mun naa gën a lifin, waaye right now nii ren la gën a lifin si kaw tuuti, waaw. Fii soo leen, depuis ngeen ñëw fii nii, da ngeen fi dee am ay jafe-jafe yu wàllum ndox, ngooñ wala ay sàcc wala? Waaw, jafe-jafe moom xam nga du ñàkk si place su liggéeyukaay. Waaw, jafe-jafe moom moo liggéey ñoo ànd. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Jafe-jafe bu ñu si mënta am rek danañ ko dee saafaraal. Waaw, ba Yàlla def si jàmm. Waaw. So, gis na ne ñeneen di wax ne CFA bi dafa seer, moo tax xar yi si yoon bi problème bi def dee bari, te yow nga ne business bi dëgg la, soo nandee, soo miinee yoon bi, soo nit yi ay yooyu noonu. Waaw, loolu la, CFA bi seer na kay, dëgg la, parce que yow fa nga ko jëndee ji, da nga ko jëndee ji outside nga ko nekk di jëndee ji. Xam nga mun nga faa tase ak ñoo xamante ne xëy na ñoom CFA lañ dee use. Waaw, suñ la bëggee jaay bi si dalasi si CFA, yow Gambien bi nga bëgg koo jënd, Sénégal bi bëgg koo jënd, xam nga Sénégal bi mun naa jënd ne man CFA laa jëndee, su ma demee lu ma teg mun naa jaay. Xam nga man mun naa xam ne su ma jëndee lii comme 300 000, su ma demee dama koo cag si dalasi ma xam ñaata la. Nga génnee paasam firéem nga xam naka nga ko mën a jaayee. Loolu moo tax mu aju tuuti rek, waaye wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi si mën a jàppalante gars yi, clients yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan parce que ñu ngi mën a jëflante ñoom, parce que am na ñoo xamante ne every year yaa ngi jëflante ak ñoom. Ñun bëri na ñoo xamante, xëy na yéen tey lañ doog a wax ak yéen nii, waaye ñun boo demee YouTube si milieu bi, ñun ñu ngi foofu noonu. Man ak suma pànn bi ku may liggéey Dramé, boo demee foofu YouTube dañu gis. Waaw, yàgg nañ jëflante gars yi. Wax dëgg Yàlla, ñi si kaw ñu ngay liggéey ak ñoom, ñi si kaw, ñi si suuf ñu ngay liggéey ak ñoom. Kenn ku nekk sa xol mu ngi sedd guy, parce que mun nga nekk fële rek ñu wax ak yow, nga call nga ne bii laa bëgg, ñuy def ak yow business ba déggoo ak yow, sa mbokk mooy ñëw rek jël ne diw moo ma boole ak yow, nga ne waaw, mu ne xar bi laa ñëw jël si, nga ne mu ngi nii. Dañuy jaay nit koo nekk nii mu ngi outside lu mat ay 20 something xar te fekk mosuñ 3 years mosuñ gisanteeg moom, te ñu ngi business ak moom. Kon xam nga ne loolu óolute ak njub rek moo ko mën. Parce que nit ki soo ko joxee lu baaxut, benn yoon, nga joxaat ko ñaari yoon, baaxut. Jaaykati xar yi bëri nañ. Daf laa teggi dem si keneen. Waaye ñun suñu business, wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, parce que ñu ngi see dimbale gars yi bu baax itam. Waaw. Waaw, noonu la, comme noo ko waxee ne affaire bi rek, ku nekk nga wax, nga def sa diggante ak Yàlla rek moo ko waral. Waaw. Business bi soo ci nekkee, comme nga xam ne moom moo nekk sa liggéey, da ngaa jëflante nit ki pour ëllëg, waaye bul jëflante nit ki pour tey. Parce que yow soo ñëwee fii tey, su ma business ak yow, soo kontaanut, soo demee doo ñëwaat. Waaye soo kontaanee, soo demee mun ngaa ñëwaat. Te yaakaar naa ne ñun ñi ñu fi business ak ñëpp, wax nañ alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, parce que am na ñoo xam ne every year boo dikkee da nga mën a business ak ñun, dañ la jox lu baax, dañ la def ak yow ba nga kontaan. Waaw. Yaa ngi doon wax sànq affaire yi, ni ko soo fi ñëwee, lépp loo am fii nii mun nga am fii nii xar, des na si waxtaan. Waaw, des na si waxtaan. Waaw, léegi yow seen xar bi fii nii bu si gën a tuuti price mooy ñaata? Waaw, ñun am na yoo xamante ni mun nañ koo jaay 19 ba 18. 19 ba 18. Waaw, 19 ba 18 yu gën a em yi, 19 ba 18. Nga soog a dem si kaw, am na 20, am na 23, am na 24, ba jëm si kaw. Fa sa doole em rek, mun nga am xar. Waaw, parce que kenn ku nekk xam na sa bopp, man maa gën a xam sama bopp, parce que xam naa ne man xar mu nangam laa war a mun a jënd, budgetam nangam laa am. Waaye su ma amee 20 wala 25, dem bëgg xari 35,000 wala 45,000, dafa métti si yow. Kenn ku nekk rek, lu nga am ngay demee marché. Foo toll rek, xam ko. Parce que xaru 25 mun naa tabaski, xaru 20 mun naa tabaski. Waaye def la nga man, wax la nga man soo tëddee nelaw, parce que tabaski jaamu Yàlla la. Waaye teguñ si kenn nga def loo xamante ni xëy na bu paasee nga def si ay borog yoo xam nga day métti. Loo am rek, boo dee mën nga si am xar rek, nga ñëw yaag sa njaboot rek, ngeen dallu rek, ngeen jaamu Yàlla. Waaye bu si teg loo xam ne daf laa indil bu paasee mu teg la stress wala ay bëri jàmbur yoo xam ne mooy loolu. Waaw, waxuñ ko si tabaski. Loolu moo problème bi. Léegi su boobaa, affaire yi wàllum CFA bi nii, ndax dalasi bi daal ñun fii nii xar yi, luñ nekk di am fii nii bari noonu, lépp lu bari xar def dee ñëw. Léegi yow dafa am leneen loo xam ne mun nga ko wax nguur bi, affaire yi wàllum CFA bi, wala yow daal yaa ngi fay? Waaw, loolu dëgg la. CFA bi moom, nu mu gën a yombee si ñun moo ñu gënal. Moo gënal jëndkat bi, moo gënal jaaykat bi. Parce que CFA bi su yombee, soo demee, mu gën a reasonable si yow. Su seeree itam, soo demee, dafay gën a dang si yow rek. Waaye moom Yaakaar naa ne su seeree foofu noonu, noonu tam noonu la dee seeree si jaay jëndkat yi. Waaw, loolu mooy problème, parce que yow soo ceeñee dem, nga ñëw jaay, soo jaayee ba pare, nga jaay sa xar yi ba mu jeex, fekk CFA bi lu nga ko, yaa ngi ko ceeñee woon 65 wala 70, nga ñëw jaay, ñu égal la si kaw. Soo jaayee, daanaka sa profit bi dafaa dugaat foofu. Loolu mooy problème bi. Nuñ ko mën a amee daal, mu gën a yomb daal, moo ñu gënaloon daal. Waaw. So yow loo am pour wax seetaankat yi fii nii, nga xam ne sa xar yi ñëw nañ, pour nga xam ne sa xar yi ñëw nañ? Maa ngi wax adduna bi yëpp, suma xar yi ñëw nañ. Suma xar yi ñëw nañ. Week bu nekk dama lay order. First order bi ñëw na. Képp koo xamante ni yaa ngi ma seetaan, yaa ngi si kaw, soo jëlee suma number, soo ma laajte Abdou Ndaw, soo dikkee fii si Abuko bii, sa xol dana sedd. Man suma number bi 780 9003. Maa ngi am suma beneen partner bi ku may liggéey, 779 4634. Ñun ñaar ñoo bokk di liggéey. Soo demee YouTube, da nga fekk suma number bi, Abdou Ndaw Ousmane Dramé. Foo mënti dem si lifin bi, da nga fekk suma number, Abdou Ndaw Ousmane Dramé. 779 4634 mooy Ousmane Dramé. Man suma number bi 780 9003. Soo ko koolee, da nga may am. Soo ma amul, nga call Ousmane Dramé. Kii mooy nekk fii, kii mooy dem si kaw. Waaw. Su fu demee si kaw, man maa ngi fii. Su ma demee si kaw, moom mu ngi fii. Ñun ñoo dee aylante, man ak moom. Ñun ñoo bokk business bi. Yaa wax si kaw, mooy kaw fan? Si kaw, si àll bi. Si àll bi. Waaw, da ngeen am ku, ok, comme da ngeen di aw. Comme ñun ñaar la, su kii demee si àll bi, kii moo nekk fii. Ba customer yi suñu dikkee, ñu mun laa fekk fii. Waaw, loolu mooy problème bi. Macha Allah. Ok, jërëjëf. Waaw, ok. Jërëjëf. Assalamu wa rahmatullah. Innde maa nde? Min ko Idrissa Jawara. Idrissa Jawara. Ok, Idrissa Jawara, han Fulɓe TV arno dargol ɗo, daral ɗo, Abuko ɗo. Sabu na wattu julde nde yoni fayda, yeeygol ngol e sodgol ngol fayda, ko ɗum ɓuri ɗo, yimɓe ɓe ɓuri ɗo wattude hakkille dal. Eeyi, jooni mi han min ngara min ndaara on ɗo, ɗo Abuko ɗo. So an ko a jeeyɗo walla ko a coodo? Min ko mi jeeyowo. Ko jeeyata? Min ko baali jeeyatmi. Ok, baali jeeyata. Ok. Ok, ɗi jeeyata. Ok. Hoto ngittaɗaa ɗi ma baali? Min ɗi ko Sénégal giwata. Sénégal? Eeyi. Ok, hoto Sénégal walla? Sénégal, goɗɗe min njaha Misira, min njaha Payar, min njaha Daara, goɗɗe min njaha Linguère. Eeyi, kono ko ɓuri ko heewno ko Misira. Misira. Eeyi, so yaha ɗum ɓitti no feewi, ko Misira tan mbaawɗaa fodde. So sa woɗɗi tan pour gattogol ɗo ko problème. Kono sa yehi Misira ɗo aɗa waawi waal, subaka law, nde weetee kikiiɗe ta yettiima ɗo walla jamma. Eeyi. Oɗon keɓa caɗeele e laawol so oɗon njaha, oɗon ngara walla? Eeyi, si miɗen ngara, caɗeele ko seeɗa seeɗa tan, wonaa no bete bete. Eyi, wonaa no bete bete. Because wax dëgg Yàlla, so minen ngara goɗɗe, ɓe gaccata laawol ngol, ngol waɗa firi seeɗa. Eyi, kono a anndi liggoto e laawol mon ko wela, goɗɗe ɗe ɗum metta. Eyi, goɗɗe na njaha laawol ma ngol yaawa trop, goɗɗe njaha e laawol keɓa ɗum balɗe ɗiɗi. Because aɗa anndi aɗa paanat e laawol he, walla keɓa jafe-jafeeji keewɗi. Eyi. So ɗon ko watama tan no ko jafe-jafe hakkunde mooɗon e polisaaɓe walla sécurité ɗi e laawol he ni, so ɗon ngadda ɗi mon baaleji, on keɓata ɗum walla on keɓata hen? No, siyaaji min keɓa ɗum, siyaaji min keɓata ɗum. Eyi, aɗa anndi liggotooɓe kam ko maɓɓe tan mbaawi waɗde, wonaa? Ko ɗum waɗi saaji min keɓa, saaji min keɓata ɗum, wax dëgg Yàlla. Eyi, saaji kam taa no weeɓi haa, kono saaji noon taa wata noon. Parce que sa soodi a waɗa taƴa kayitaaji ma fof, kayitaaji ma kam so timmi, alaa ben jafe-jafe. Eyi, so kayitaaji ma timmi kay, kam ko jafe-jafe heɓotaako ɗoon. Eyi. So min ngari ɗo hannde, min ngari ɗo, min njii ɗo heewɓe dal ko yewɓe ɓuri ɗo heewde. Sabu no, kono noon mbiɗa anndi soodooɓe ne ngarat. Ɓe ngarat. Eyi, kono noon, no min ngari ɗo taw ko yewɓe min ɓuri ɗo yiide ɗo. Te mi lamndiima woɓɓe kadi, woodi ko ɓe kaalna kam fii rowane ne hikka. So njeeygu ma hikka ndu e njeeygu ma rowane ngu, an ko hono ɗum woniri ɗum? Hono Njeeygu rowane ngu e njeeygu hikka ngu kam, ngu rowane ngu dal samali seeɗa tawon. Because ngu hikka ngu ɗum yahaani. Because sa yi ko heddi ko e julde presque mataani jonte ɗiɗi. Te haa jooni, so a dawi subaka kiiɗe aɗa jooɗi, a yeeyaani, aɗa sooda saako gooƴe 1200, 1100, haa 1000. Ko ɗum cotta saako gooƴe. Saako ripaas na jara 1500, 1600. So a faami, so a jooɗiima balɗe tati a yeeyaani, ta ɗoon kadi tampere vraiment o tampere nde ɓurti. Yeeygol ngol kam yaawaani hikka kam, hikka o yaani noon noon nde tawon. Mi anndaa yeeso noon ko ni, ni, ni kam, ɗum yahaani. Wax dëgg Yàlla, because min bee subaka, min ayi yimɓe fof ne njooɗi, min yiyaani client. So hoɗum cikkuɗaa watta ɗum ɗo? Ko watta ɗum noon, geɗe ɗiɗi hina toon. Miɗa anndi CFA o kam, so ɓe mballano e CFA kam, miɗa anndi ɗum fof moƴƴata amen fof. No moƴƴata e soodooɓe, no moƴƴata e yeeyooɓe. Because so a yii jamɗe ɗi ceerndi nii, ko Allah e CFA o. CFA o kam, to tawi ko weli goonga kam, bonni min, bonni kaalis amen o ferem, ferem, ferem. Because kaalis amen o jooni o alaa nafoore. So a yii ɗum sood, ko mbaɗmi. Dalasi o. Eyi, yakki dalasi o haa boni. CFA o jooni yakki dalasi o. Dammi ɗi kala ko ɗi mbaawi weɓtu ladde to. Si CFA o no seeri weeɓataa. Dammi ɗi mbaawi weɓtu ladde kono sa CFA o seeri dammi ɗi mbaawataa weeɓde. Because sa yiɗi soodde wuluure wootere, 640, 670, aɗa anndi ɗum sa yiɗi ɗum sood dammol yahataa. Dammi ɗi kala ko ɗi mbaawi weeɓde Sénégal, CFA o jippaaki weeɓataa ɗo. Eyi. Ɗum kam kala baawɗo ɗum anndu kam, kala mo annda ɗum kam waɗa feere annda ɗum. Dammi ɗi kala ko ɗi mbaawi weeɓde ladde to, CFA o jippaaki, dammi ɗi mbeeɓataa. Eyi. Jooni an ko hoɗum ñaagiɗaa leydi Gambia ɗo, ɗum woni gouvernement o, ɗum woni laamu ngu? Eyi, ko ñaagotoomi e leydi Gambia, ñaagotoomi laamu ngu, yo wallu min tan, kala ko waawi waɗde feere, o haala e CFA e seeɗa jippo. CFA kono jippiima, so Allah laamɗo o jaɓi kam, dammi ɗi kam mbeeɓat kam. Ɗum kam min miɗo ɗum anndi kam. So tan o haali haa CFA jippiima seeɗa, wallahi dammi ɗi hay so ɗi ceerti ladde to ɗi mbeeɓat ga kam. Because a sooroyi tan to dalasi o jippiima ga tan, CFA jippiima ga tan, a yiyat a waawa njeeygu moƴƴu. Kono fani dalasi o no yani, hay kala dammi ɗi mbeeɓi toon, sa ari ga a yeeyata. Because goɗɗo a yiyat coora dammol ngaddangol haa ɗo, wallahi aɗa ɗaɓɓa profit 500 walla 600, ko coɗɗa ko, a heɓtata ɗum boom, ko mba gusta jeeya, si an dammol ngol bona e junngo ma. A ɗum ɗo ko na yara na ñaama. Eyi, laamu ngu da so wallu men e CFA jippo seeɗa tan moƴƴatno heen. A heɓi debbo an walla? Eyi, mi heɓi debbo, eyi. Ok, debbo ma hono, a mbara ñootani ɗum taw walla hono mi yimɓe taw? Eyi, debbo am, eyi, mi pardi e makko kay, mi ñootani mo, because miɗa anndi hikka hunde nde kaalis alaa, kono min bakkilto tan. Eyi. Ah, ɗon kam ko ma waɗe. Eyi, ko ma waɗe tan, ɗon kam. Eyi. Ɗon kam hay so min ñaamani kam, kono rewɓe kam mbaawi ɓorno kam. Eyi. Min ɗo noon kam Gambia fof, yo Allah waɗan ɓe jam dal. Mo kala heɓa ko heɓa ɗi waɗani ɓeyngu mum. Eyi, heɓa jawdi tabaski, heɓa comci, heɓa fof. Eyi, Allah tawna min ɗon. Eyi, min du'ana min fof. Ok, njaaraama ɗo. Eyi, kam njaaraama no feewi waay. On njaaraama onon kadi. On liggey mon, yo Allah nawru mo yeeso. Ko njiɗɗon ko heen ko onon nganndi ɗum. Yo Allah waɗan on barka. Njawon haa ndaɗon QTV, ndaɗon, njawon haa ndaɗon, on wiyetee boom, télé Youssou Ndour o, TFM. Eyi. Ok, onon kam ngonon number one Gambia. Amiin, ya Allah. Allah ɗum waawi, yo Allah waɗ ɗum, ya barke Allah. Amiin, amiin. Alaa problème, on njaaraama no feewi. Alaa ben problème quoi. On njaaraama, weltiima no feewi. Ok, njaaraama. Voilà, weltiima, ok, njaaraama tigi, ah. Njaaraama, thanks. Assalamu alaikum, mawɗo, jaaraama. Aleykum salam, mawɗo, mbaɗɗaa aɗa selli? Alhamdulillah, innde ma, yettoode ma? Min ko Amadou Diallo mbiyetee-mi. Amadou Diallo, ko leydi hoto? Leydi Sénégal. Leydi Sénégal hedde Bokke Jalluɓe, département de Podor, e bare wuro ne wiyee Bargor Ɓokki, commune de Bokke Jalluɓe. Toon min njeyaa. E minen min ngari ga noon ko liggaade e commerçaaji, yeeyooɓe julaaɓe, yeeyooɓe beyi en, baali en, yo Allah gila e nayi haa e fof. Eyi. Ko ɗum ngadduɗon ɗo? Min ngaddi ɗo ko beyi e baali, damɗi mawɗi e damɗi tokoosi e jawɗi. Ɗum min ngaddi ɗo, min ngari ɗo waɗde tabaski. Eyi, ko tabaski o yawti noon, mi waɗa men ruttotooɓe Sénégal. Woni heen noon ko ɗo ñiiɓi, ɗo woni place o. E ko ɗum woni ɗo hannde. Ok, no ngimmorɗon toon, to ngimmiɗon to ngarɗon haa ɗo, no rimo beyi e baali e nayi, ɗum ko ngaddorɗon ɗo. On keɓno caɗeele laawol walla on keɓaano caɗeele laawol? Eeyi, min keɓino caɗeele laawol, parce que toon kadi so a yehii haa soodi, aɗa waawi dañde ko abbe 200 dammuwol walla 600 dammuwol, koroɗaa heɓde oto pour ɗo njolnuɗaa haa ngaraa ɗo. Kadi ladde toon, ladde nde ne muusi, wonaa ari tan a soodi, a soodat ɗo jooni jooni, njawta nde ɗo duggere cooda, njawta nde ga duggere cooda, fof ndentinoya ɗum e luumo gooto, a faami de, ƴeewa dañde torok mawɗo naatna heen. Kono ɗum kadi ne heɓnoo caɗeele, sabu minen a yii mbiɗa min ngona e ladde he balɗe tati, balɗe joyi, taw min keɓaani ɗo min njolni. Kadi so min njolni, min ngarii ɗo en nene, minen amin mbaawi adaade ɗo ndammirɗi, yottaade ndammirɗi, ngaroy ɗo fodde janngo walla ɓaawo janngo walla jemma, ko heewe laawol heen, heewi tardement sahaa fof kam. Eeyi, ɗum kam nana e laawol he, tardement ji keewɗi nan heen kam. Eeyi, gila e transport o, haa e dañgol oto ngol, haa e coodgol bagage o, ɗum fof ne heen. Eeyi, ɗum fof kadi ko tardement ji. Amin ñaagii ballal e leydi ndi, e banndiraaɓe ɓe fof, no ɓe mballiri amen heen, no transport o ɓuri yaawirde fof. Amin njiɗi kadi affaire o ko pittaali njolata, pittaali njolata nder. Sahaa kadi heen no waɗi heen ko bonata no heewi. Eeyi, sabu ndammiri won heen ndammiri ene maaya e nder oto he. Yaha haa wona ndammiri joyi, jeegom, 10 en, he ko fayi heen. Eeyi, kadi aynaaɓe ɓe kadi tampat ummaade gila Senegaal haa Gammbi. Aɗa ummina ndammiri, ko wayi noon, aɗa yekkita, kadi oto no doga daraaki, ene muusi, kadi nder oto to ene wuli. Eeyi, affaire o no wuli, kadi checkpoint uji kadi, tardement ji ene heewi daanaka. A haali wondema comme fayda si on ƴefti bagage mooɗon toon, njewnde saare ƴefton, coodon, njewnde saare ƴefton, ɗon hawrindinde ɗum haa keɓon oto. Ɗum haɗata caɗeele keewi. Nde noon si on ƴefti oto, nde goa goɗɗum wiɗa fayda un jour walla haa e 2 jours, tawa ɗon e laawol, tawa on njottaaki potɗon to yaade. E nder ɗum noon, kana baali mooɗon e nayi mon e beyi mooɗon, ɓay mi sikku ko ma yara. Kono ɗum no hono mbaddaton e ɗum e nder ɗi motooji? Eeyi, ɗum kam ɗo min ngona e jolnude ɗo, to tawde cuwa jolde ɗo, ɗoon ɗi njarata. Ɗoon so ɗi njarii, ɗi njamnaama han kadi ne, ɗi njarataa, ɗi ñaamataa so wonaa ɗi njottoo Gammbi ɗo. So ɗi njottiima Gammbi ɗo noon, ɗi njuppanee gooƴe, ɗi mbaɗanee ndiyam, ɗi mbaɗanee jamɗe, ɗi njaree, ɗi toppitee fodde 11 jours walla 2 jours, nde ɗi puɗɗee adde ɗo e panuuji he, ɗi ndarnee taw ɗi palti, ɗi njogiima doole normal, ɗi mbaawi daraade, yimɓe mbaawi yiide ɗi, njiɗa ɗi. Eeyi, ɗi ngaddee, ɗi kumee, gooto fof humee e panun, price fof e panu muuɗum. A haali wondema ɗi ngadde ɗo darngal ɗo, ɗi ndarne ɗo. Kana si ɗi njippo, ngari Gammbi ɗo, njippima Gammbi, ɗi njippinima Gammbi ɗo, ko hoto ɗi njippotoo tawa wonaa ɗo? Gedduuji ɗi to, ay ɗi e gedduuji. Ɗi njiiɗa to fof, caggal to fof gedduuji. So ɗi njippiima jooni, comme genre no ndammirɗi ngardi ni, ɗiɗo ndammiri nan ɗo, affaire o waawata humeede parce que heewat. Eeyi, so heewi noon ko gedduuji to min naanoyta ɗi. So min naanii ɗi gedduuji to ko barille, barille njamndiji ɗi, ɗiin min mbaɗat toon, min mbaɗa heen jamɗe haa heewa tep. Ɗi ñaama haa ɗi kaara tep, so ɗi ñaami haa ɗi kaari taw ɗo waawi ustaade, goɗɗi ɗi ngadde kaɓɓe kadi. Nde nattuɗon Gambia ɗo, on keɓno caɗeele affaire poste uji ɗi walla on hono? Non, Gambia moom, alhamdulillahi, sahaa na waɗa tardement, kono ɓuraani heewde tardement kam. Eeyi, kadi waajiɓe ine waɗi heen, min paamondira e nder heen. Eeyi, kadi checkpoint aji e Gambi, affaire o wonaa ko satti haa normal, normal. Eeyi. No ngarɗon ɗo, gila ngarde mon ɗon, mbonɗon ɗo, ko mbonɗon ɗo, on keɓa ɗo caɗeele walla? Eeyi, sahaa kam amin keɓa heen caɗeele, kono alhamdulillahi rabbil alamin, Allah newna geɗe ɗe fof. Eeyi, kadi caɗeele gonɗo e ladde waawi wiide heɓata caɗeele. Eeyi, kadi gummiiɗo wuro are wuro waawi wiide heɓata heen caɗeele. Sahaa fof amin keɓa heen caɗeele, kono wonaa caɗeele haa muusɗi normal, normal. Ko caɗeele ɓernde tan e caɗeele banndiraaɓe. Aɗa anndi neɗɗo so a wonii ɗo a wondi e bannde en, sahaa hay so aan heɓaani caɗeele ma bannde heɓ caɗeele quoi. Eeyi, ko noon, gila e palasuuji ɗi haa e fof. Aɗa anndi ɗo ko e tabaski wona. Jooni won heen so tawii wonɓe kumataano ɗo en nene, ko tawi bagage mum en ari, ɓe keɓat palasuuji maɓɓe ɗe ɓe kumata. Ɓe daral manngal gonngal nan to, ɓe ngalaa palasuuji ɓe fof, toon ƴeewoyta palasuuji, so tawii ngal heewaani. So ngal heewi noon, ko ɗe gedduuji to naatnoy toon, haa mbaawon dañde place kumon. Ɗum kadi tawata ko juulde nde ɗesi ɓattaade wa, pour daña heen connaissance no saɗi. E ɗum tawi jooni banndiraaɓe ɓe ina ñaaga ballal tan, no affaire o ɓuri yaawirde. No njiiruɗaa ɗo ko waynama ko sécurité o e ndiyam ɗam he gooƴe ɗe ko ɓe ñamata ɗo ko? E gooƴe ɗe kam no ceeri quoi. Gooƴe ɗe kam o sahaa no seeri, no seeri trop. Sac 1200. 1001, 950, 850, ɗum no seeri quoi. Parce que sac nden ko 500, 450, kono o sahaa affaire o toowi. Eyyi, kadi ko abbi heen ko kadi ko CFA o. Ndiyam ɗam kam, alhamdulillahi, ɗam sattani no feewi quoi, parce que daral ngal, autorisation o, hoɓe ndarii heen no feewi, no feewi, e batte ndiyam ɗam. Hoɓe ndarii heen no feewi, kadi oɗo sahaa wonnoo ko tabaski ara, affaire o, ɓe njogonoto ɗum feere dal, pour que ndammirɗi ko ngari, ɓe mbaawata tampude normal e batte ndiyam. Eyyi, kono jamnde noon kam ko wonti jamnde, ko aan soodata jamnde ma, pour que ndammir ma ngari mbaawa ka ñaamde quoi. Kamɓe mbaɗat tan ko geɗe maɓɓe, golle maɓɓe, ko ɓe mbaawi ko. Anne kadi sa ari, ko poɗɗa waɗde ko mbaɗa ɗum quoi. Eyyi, parce que kadi affaire o no ɗesi muusde tabaski kadi, ɗoyngol alaa, hay dara alaa quoi. Eyyi. Jooni noon, onon ɗi on njeeyɗo ko baali, mi yiɗo be'i. Ta ko dalasi njeeyoton ɗum, ko ɓuri ko famɗude fof he be'i mooɗon ɗi, ko price o ko jelu wawata wonde, par yimɓe ɓe nganndantaa ɓe faala arde soodgol be'i, maɓe ndaara ma ɗo, yo kamɓe kadi ɓe ndaara ɗo, no ɓe ngardata ɗo. Eyyi, ayiɗa anndi be'i ɗi no waɗi price less, no waɗi price dow. Presque ɗiɗo damɗi, ɗi min njeeya ɗumen ɗo 13,5 haa 14 quoi. Eyyi, eyyi, ɗiɗo damɗi. Ɗiɗo kadi mbiɗo min njeeya ɗumen 14,000 dollars. Eyyi, eyyi, ɗi damɗi. Be'i ɗi noon no waɗi jahooji 6000, 6,5, 5,5, 5000. Eyyi, no waɗi kadi jahooji 8000. Alaa ɗo dari quoi. Kono coodirɗaa ni rek, ko noon rek mbaawɗaa yeeytirde ɗum. Parce que affaire o so seeri ga, wonaa ga seeri, ko dow to seerata haa parande seera ga. Parce que dow to sa yehi, a soodi ko seeri, sa ari ko ma mbaawa yeeyde dow, nde mbaawa heɓde profit quoi. Est-ce que sa yeeyi less, a waawataa dañde no njiɗirɗaa ni. Yo, ko ɗum ñaagiɗaa gouvernement Gambia ɗo, ko no ɓe mballirta onon ɓe yeeyooɓe ɗo ni? Eyyi, gouvernement Gambie o, amin ñaagii ɓe ɗo bannge CFA o quoi. CFA o no seeri. O time ɗo CFA o no seeri trop, billahi. Parce que sa yii a ƴeewi ɗo, a wecci ɗo 100,000. Sa yii a soodi ɗum bagage. Sa arti on ɗon bagage ko heewi heen, doole heen, comme genre ɗiɗo damɗi jooni. Ɗi sa yeeyaani ɗi 14,000, 13,5, a waawaa yaltude quoi. Parce que aɗa yiya ɗo neɗɗo jogooɗo haalis, o yiɗa yahde soodoyde bagage, taw o waawaa soodoyde bagage. Parce que affaire CFA o no seerdi ni quoi. Ko ɗum tagi. Eyyi, amin ñaagii heen ballal no feewi e bannge CFA o, kanko neɗɗo laamu o. Ok, jaaraama ɗum. Eyyi, mi jaaraama Pullo. Ok. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayo men Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe